Hola, ¿qué tal amigos? Soy Cabeto Peña desde México para la comunidad de Line 6 Tips and Tricks, consejos y trucos. Esta vez vamos a continuar con el tutorial Usos prácticos de presets dobles, parte 2. Y en este tutorial vamos a platicar acerca del cambio de cadena de efectos. De igual manera vamos a utilizar un preset con doble cadena y la idea de esto es poder pasar de un efecto limpio a un efecto distor o de un efecto de acompañamiento a un efecto líder de manera práctica. A veces cuando estamos utilizando nuestros procesadores en modo ABCD, hemos notado que cuando pasamos de un preset a otro, nuestros efectos se cortan. Hay un lapso de tiempo en el cual nos quedamos sin sonido, que es milimétrico, pero suele ser molesto. Cuando nosotros utilizamos esta técnica, podemos pasar de un efecto de acompañamiento a un efecto líder sin tener este tipo de espacios no deseados. Vamos a ver cómo proceder y espero que les sea muy útil. Vamos a crear una cadena doble de efectos arrastrando el amplificador a la cadena superior. Ahora vamos a llamar dos tipos de efectos. En la cadena A vamos a llamar a un amplificador líder. Se me ocurre quizá un Marshall Plexi, que es un sonido bastante cálido, con un poco de distorsión natural. Y en la cadena B voy a llamar un Fender, solamente para ejemplificar el cambio a tono limpio. Ok, ahora voy a proceder a configurar los amplificadores, apagando el amplificador B, dejando encendido el amplificador A, y a ambos amplificadores los voy a asignar a un solo foot switch. En este caso, activaré el foot switch 1, pero tú puedes escoger el que gustes. Igual manera, el amplificador B lo voy a aplicar al foot switch 1 y podemos ver cómo cambia el letrero a multi. Enciendo y apago uno de los amplificadores para que quede activado y al presionar el pedal paso de limpio a distor. Ahora voy a centrar los amplificadores en el paneo para que no se escuche uno del lado izquierdo y otro del lado derecho como viene configurado por default. Cabe destacar que ambos amplificadores conservarán sus características estéreo. Podemos notar cómo al presionar el botón pasamos de una cadena a la otra. Ahora voy a agregarle un delay a mi sonido líder de manera independiente. Será un delay ping pong y solo bajaré un poco la mezcla. Podemos notar cómo conserva su característica estéreo. Ahora al amplificador limpio le pondré un chorus. Me gusta el dimension. Escuchemos. Sonido líder. Sonido limpio. Todo al presionar solo un botón. ¿Qué te pareció? Bastante útil. Bueno amigos, continúen viendo los demás tutoriales acerca de estas técnicas. Recuerden que estamos en la comunidad de Line 6 Tips and Tricks, consejos y trucos. Yo soy Cabeto Peña desde México para todos ustedes y mucha música.